Айвтар Алла Аймахканне Асхастан Сюзонча километр Орта Хорнах Парган. Халганджа Шиларда Перпас автобус неделя де Экхатеп, понедельник те пазе пятница де Шуржан. Алда Гашон Иртен Асхасар Шултутуп, Ирде Ибзир Айлен Кельджан. Презе Пети Шурб Аймахтаре Ун Имнекторозанда Санахтанарга Мананджан. Понедельник те анализ терпирбесше, пятница де Имджизир Кшпаркельше. Шикуску Ортазана Перкши Алда Гашон Шитонкезе автобус Шух Ирелинче. Ски автобус керек. Автобус шырдинче сентябрь айдын. Больницаға парағанады. Керек, бле керек ке. Палар школы гранча арасқысты. Ебзер керегі тоже надо. Асқысыр парырға итсе машиналық брекізі шол сығырын сақты паларға керек. Пазы бір ондай пар. Ағбын сорық жылға шетірі 5 километр шазық парырға. Автобус ол орынды 8 шазға шет пар итсе іртші. Ибіртін асқысыр шүрірге арлық, ақшы зөкіп сықпаршы. Пазы кізі шұқтыз нақорғыстық, қысқыды шазыды бүрлер хайыншы. Орындағы шон пулыны көл ал шөбіндер болызық сұрып, ненже-ненже қатып айланған. Ол сұрыныстарына ал шөбіна пазы аймықсар ызыбыс тұрған. Нашыл алнынды нандырық келген. Анды бюджетті ақшы шоқтанар автобус түшіргісшен ондай сағым шоғылтып пазылған. Шон шол ақшызын үлгоутынан тұзылан мен толдырызнан жүлерге темді. Автобус ерчеткен үкі ал шөбі аймақтағы үлгізер пазуғ на айланыс темніп салды. Олар коммерция ондайлық автобустар шүргізерге сұрыншалар. Ше шонны тартчан предприятия ұстық жызнан шоғынан анзыда сұрғыны пөк болбас. Ырықы алырзар шоғықтарының парызы шоғыл. 2014 жылды аймақтағы бюджеттен 10 рейске 6 миллион жетелел парған. Ерткен жылды күскуді ақшы шоқтанғар аймақ істінде автобустар шүрбені біскенер.